District Press Club of Karbi Anglong kedam tang suri hinira krener kep aningkan thang ni pioneer kebar ni mahang pathek bonsi Karbi Anglong adang pherangki klembang atuma phan pangrum na pen ning isipet pen hamphang long birta ke pache thanga sai klempon bomlo la so pen kedam tang ni pioneer kebar ni le thot ingdeng pho District Press Club of Karbi Anglong amahang ke thek arani ni ngarong pen talon pon Kidam tang ni pioneer kebar ni District Press Club of Karbi Anglong amahang ke thek ajai mek dipu 5 miles SAI Sport Complex pathuak lamalong talon pon bangso mai long DPC ke amai phu digonto teron pen mai chepahem phupon si mai pangcheng pon mai cheng ko kiching sia phong mate first inter cricket tournament ke pathu pon angdung kiti pon bangso angdung kiti pon along kachedan pon DPC ke pen pholoni press club ang bongsi chepate pon Bangso pathualong DPC ke atum ke thengpon pharo isira ingkora troxi an thengpon lo aphi pholoni press club atum pharo isira thongke prakithom an thengpon si pahai pon det lo pholoni pen dir chuna rongpi Karbi Anglong live